tinbar chini bwrwi bodol songchajakmani salno chwng palailaio. Haini bagwi joto hachalni phainai joto TWF block committee ni, district ni, central ni joto oro hall o phainai jotono ani khani hambai tei hamjakma yapharo. Tei bo tinini o chini o TWF Foundation Day no mwchang rinani bagwi chini monch sakao sokpaijak. Tabuk norok already sai, khwnai thangkha. Chini bubagra bo oro phai thangjak, bini samung nangmani, nangkukmani bagwi bo bini kok kaham khai chwngno sai kwlangwi chini bwrwi dol, bodol rokno kok kwcharwi kwlangkha. Hinkhe teibo bo phai sokpaijak chini party president, TWF ni chini president Bai Monihor Debbarma. Hwnkhe chini Tripura Motha party ni chini president Sir BK Rangkhol. Hwnkhe chini TTAADC ni chairman Jagadish sir, hwnkhe chini Tripura Mothani chini minister Sir Animesh Debbarma. Kaisa kaisa jodi bumung sana thangkha hwnkhe onek jora kolok wngnai, tamkhe ani sai kwbangma borokno kok sanani jora kisa kisa chwngno rina nangmani ba. Hwnkhe jara oro hall o phai sokpainai ba phaiye already thangkha chini MLAs, MDCs, EMs, hwnkhe joto CWC ni members, Central ni, hwnkhe chini bises khai joto okra bwrwi ni wngthang, chwla ni phaising wngthang, Central ni joto no kha hambai yapharo. Takhuk tei bukhuk song, tini ni o panda chini protekta chini party ni chwng Tripura Motha achai mani pore o chini protekta songothon ni kaisa achaimani sal chwng palailaio. Thangnai o chwng YTF ni Foundation Day chwng palailai, YTF rok palaikha. Hwnkhe tinini o salo chini TWF, Tripura Motha Party, chini founder, chini bubagra, chini party form khaimani pore o chini bwrwi rokni achaimani sal TWF, Tripura Women Federation hinwi chini songothon. O songothono chini bubagra prothom ni simino chwng bwrwi bodol rokno hamjago. Hinkhe bini hamjakmani darate norok naidi, chini central, chini sara Tripura rajyo o bibinno program wngkha khe chini bwrwi rok actively samung tangwi tongmano. Haini bagwi bukhuk song bubagra chwngno sob somoio kuchugwi toniwi bini protekta speech, bibinno meeting hall soba wngthwng ba jonosoba wngthwng, bibinno jagao bwrwi rokno bo hamjakmani, bisi khe hamjakmani bagwi bini kogo first o chwngno bwrwi bodolno priority riwi kok sao. Haini bagwi chwng bwrwi rok joto bubagrano hambai rithai, tamkhai tini o hall kuplung chini bwrwi rokno nukmani, o je chwngno bwrwi bodol hinwi songchamani karono se tini chwng bwrwi naithok thok khai tini hall o kuplung khai chwng o foundation day chwng palai mano. Haini bagwi bukhuk song tini already bubagra sai kwlangkha bwskango bo. Tini chini bwrwi rokno songrokkhon ni bisingtwi, Songbidan songrokkhon ni bisingtwi chini bwrwi rokno teibo bibinno election o ba bibinno jagao chakri phaising bo bibinno dik diyao bo chwngno bisirbak khe chwngno nainai hinwi. Abono chwng bisas khlaina dorkar. Tamo khe naidi, thangnai ADC ni simino chini bwrwirokno ticket rima bai chwng onek jono ticket rikha. Hwnkha khe Bidhan Sabha bo tini chwngno rimani bagwino tini chwng chini Madam Swapna bai norni sara Tripura o bwrwini wngwi, dophani wngwi, Motha, Tripura Motha party ni wngwi chwng samung tangnani sujuk mankha. Haini bagwi takhuk tei bukhuk song chwng o chini bwrwirokni chwng nok bisingo tongnani ya, chwngbo chini je mansak dophani bagwi kam khlailainai, chwng dophani bagwi chwng je chuktwi chwng samung khlailainai hinwi chwng kok swmai tangwi chwng nathai o tinini foundation day o. Ani tei kok loriya takhuk tei bukhuk song obo suk sawino ani kok pairi rikha, jotono hambai, khulumkha, bubagra ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung.